was carried on for 4 hours. Nawr, siwr bod rai o'ch chi'n poeni bod ni'n mynd i fod yma am 4 awr, a wel na fe, pwy a wyr, ond am gael profi rhywbeth. Hynny. Wel, nawn ni ganu. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y Mynau. Rhif 373. 373. Cof am y cyfiawn Iesu. Y person mwyaf hardd a'r noswaith drom anesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd. A'i chwys yn ddafnau cochion yn syrthio ar y llawr bydd canu am ei gariad i dragwyddoldeb mawr. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu.